Rangchakni takhuksong bukhuksong joto nai tongnai jotono no tabukni o koklamo lamsogo. Tinini koklamni kok bothomao narwkha sak hamya wngthani o kok yaphango tamo tong? Sak hamya wngthani o kok yaphango tamo tong? Abono twiwi kisa je experience o nukjakmani, abono twiwino phaidi, chwng nokni thani o share khainani bagwi thang tongo. Haikhe kwbangma sal wngkha, live o phaimaya jora kwrwini bagwi. Hwnkhe je regular agi rogo live o nai tongnairok, takhurok bukhurok, norok tabukni simi nai mannai budbar din, protek budbar din hwnkhe rest namani din, ahai phano abo nogo tongwi ang treatment khaimani din kwlaio. Budbar dino hwnkhe motamuti je mansak jora twi live o phaiwi norok bai kok salainani bagwi ang narwknai. Obono kisa kok sanani bagwi norokni thani phaimani. Takhurok bukhurok, chwng o ha sakao achai phaimani jotono sak kaham, bwkha kaham khaiwi, mai kolni chawi borom manwi belai kheno tongthok chathok khai tonglainani muchungo. Hai phano takhurok bukhurok jeta chwng jemon babi khe tongna nangmani abtwi khe tongjakyani bagwi, jemon babi khe nwngnani chanani nangmani abotwi khe chajakmung nwngjakmung nwngjakyani bagwi, chini sak hamni thaio chwng abo kebengmung nukjagwi thango. Aboni bagwino takhurok bukhurok norokno ang tei waisa haino hai muitu khai rwnani bagwi ma phaio, jeta common je jinis, je common jinis abono palaikha hwnkhe nwng motamuti 60% kahai bemar wngnani yakni katiwi mannai, aboni lamano norokno teisa Kokborok bai khaiwi muitu khai rwnani bagwi chaitokmung narwkmani se takhurok bukhurok norok payasak jorano nai tongnani bagwi koyo tabukni live no. Hwnkhe kok wngkha takhuksong bukhuksong chwng jotoni se swkang muitu narwknani kok wngkha chini o sago 75% kahai twi nango, chwng banchi tongnani wngkha hwnkhe. Hwnkhe aboni bisingo je chwng nangmani chini sak ham hamnwi tongnani bagwi abo wngkha oxygen. Oxygen jesle phano kaham je oxygen abo mana nango, nobar kaham ta. Chwng hama naphuru, hama namani bisingtwi khaiwi a oxygen no chwng chini bwsak bisingo dao. Hwnkhe tamo hwnai buphang rok khai oxygen no yakaro, chwng khai oxygen no chao. Chwng khai carbon dioxide no yakaro, buphang rok khai carbon dioxide no chao. Abotwi khaiwi chini o je surrounding, je around, je chini environment tongmani abotwi khai balance wngwi tongo, tai o songsar swnamjagwi tongo, songchajagwi tongo, tikiwi tongo. Hwnkhe takhurok bukhurok tabuk kok wngkha. Bo somoyo bahai khaiwi chwng hama rokno nathai, hama nakha hwnkhe bo bubutwi khe nahana nangnai, bahai khe nahana nangnai, abono bo chwng achum achum khai pogwi thango. Hwnkhe chajaknai, chajaknai manwi rokno bo chwng apharino chana muchung kha hwnkhe no chai paio, chini yang bwsak bwkharok abono demand da khai khaiya, eba abono soijo da khai khaiya, yachagwi da man maya, abono khe uansukya, je mano abono chajaktwi wngwi rwo, ulo khai sago bemar kwphawi thango, bemar kwphakha hwnkhe achom achom kunu kunu bemar rok khai tongo, abo tei doctor treatment khai phano hamya jat rok wngwi thango. Hwnkhe tabuk nwngmung, nwngmung bo emon nwngmung wngnani nango, jate khaiwi chini bwsakrok abono accept khai mana twi. Hwnkhe kintu emon nwngmungno munuisurok tabuk chwng yaksi yagra nasigwi naikha hwnkhe nugo je emon nwngmung nwngmungrokno nwngjagwi tongkha, je nwngmungno nwngkha hwnkhe sak hamno karile deramani poriman se besi bangwi tongo. Ahai phano chwng bo nwngmungno nwngkha hwnkhe chini sak hamya wngwi thang, abono khel khainani khai pogwi se thango. Hwnkhe o jorao abotwi kahai kwbangma chamung chajago, nwngmung nungjago, tongmung tongjago, hama najago, tamungjago, abotwi khaino chini sak hamyarok wngwi thango. Aboni bisingo ang je je munisurokni bagwi, hamkraini bagwi je system je tikhlaikha treatment system, a system tabuk kusu popular no wngwi tongo, takhurok bukhurok. Aboni bisingo wngkha bisma samani, bisma samani simi yakung samani, tai bohokni bemar je mantwi khaiwi, hwnkhe tai je sas kosto, tai blood pressure, tai aboni yagulo je sugar ni diabetic problem, aborok, sas kosto, aborokno ang je mantwi khaiwi bororokno chubanani chaitogo, treatment khainani chesta khaio. Hwnkhe tabuk tamo hwnai abo sara Tripura gwnangwino ang a treatment khainani bagwi thango. Phiya next je phainai budbar ni din ni simi hwnkhe ang nogono je mantwi khaiwi norokno service khainai, norokni bagwi serve khainai, tai treatment khainai je manmani norokno ang chubanani chaitoknai. Aboni bagwi phainai budbar ni simi khai ang nogono tongnai, je malaina muchungnairok, je sak bemar kwlai tongnairok, jemon sas kostoni, hwnkhe blood pressure ni, tai je diabetes problem je wngmani, tai bisma samani, specially bisma samani, aborok hwnkhe ang nogono nainai, norok direct contact khaidi 8974868093, o number o contact khaikha hwnkhe no norok ang bai kwrwngwi mannai, tai norok budbar dino phung 6ta ni simi no norok phai mano, phaidi, je mansak jora twi ang chaitokmung narwknai, nokni sak hamyarokno hamrwnani bagwi ang toyar tongnai, hwnkhe je manswk khai norokbo cooperation khaidi, sohojogita khaidi, haikhe norokni sak hamyarokno hamri jaman chesta khainai. Specially je tamo hwnai bisma samani, bisma samani, bwchang samani, abo twi bemarrok hwnkhe loge loge no hamwi thango, hwnkhe tei yakung samani rok kisa misa tongkha hwnkhe abo uric acid test, sugar test, blood test, blood test akorok khaimani bisingtwi khai bini treatment processing cholio. Abo kisa koyek din phano somoi nangwi mano, abo twi wngwi mano. Kintu bisma sama khai loge loge no hamwi thangnai. Abo twi kahai no norokno kok sai mano, jeta tabuksa jora o je theory no apply khaiwi tabuk success manwi tongo. A success ni kokno no norok nugwi tongo koktwmao TMB News and Entertainment Channel ni koktwmao. Hwnkhe o khebo hwnkhe kwbangma success to tongo, hai phano video record khainani time kwrwini bagwi abono news o upload khaimaya wngwi tongo, upload khaimaya ni bagwi hoito norok uansugwi phano mankha na, obo bo treatment rok choliliya na tabuk amtwi hinwi, kintu amtwi ya, treatment khe choliwi no tongo, ekdom jor kodom choliwi no tongo, speed ri choliwi tongo, jaga jaga thangwi treatment choliwi no tongo, all Tripura o no treatment cholio ani chaitokma bai takhurok bukhurok norok tabuk khe ani kami amchai wngkha, ani wngkha Mohanpur, sorry, Mohanpur sub division, tai Lephunga block, Uttor Devendra Nagar Gaon Sabha, tai a Gaon Sabha ni panchayat office gana o no ani nok, kaisa landmark wngkha, abo transformer tongo eba current gang tongo, a current gang ganani je nok, building nok je tongmani, a jaga no treatment cholinai phainai budbar ni din ni simi. Phiya muitu narwknani bagwi norokno koimung narwgo, takhurok bukhurok je 50 ni bisi sakao thangjak umorni borokrok. Borok hwnkhe kisa o jorao, o kwchangma jorao phaiya tongkhaino chao, hwnkhe tumungno juan, kisa energy gwnang, bwrwi phano wngthu, chwla phano wngthu, abo twi hwnkhe chugo, hwnkhe besi fat je kuphungrok, borok hwnkhe o jorao puilano borokni je sakere sakara tai problem tongkha hwnkhe weight loss khainani bagwi, mane ojon kom rinani bagwi chaitokmung narwkjago. Aboni bagwi bo norok counseling narwk mano, counseling fees bo jottoi 500 taka se, abo online o wngo. Takhurok bukhurok tai sugar ni, tai diabetic problem ni, tai blood pressure ni problem ni aboni solve eba treatment wngkha, abo wngo. Aise, hwnkhe abo bo online booking khaiwi norokno counseling khaijago. Abo norok nogo tongwino ani counseling no khanai mannai, tai nai mannai, tai phone ni kok lamni bisingtwi khaiwi norokni treatment cholio. Takhurok bukhurok, abo bagwino je bisma sanairok, sas kostorok, borok hwnkhe jagao no phai mano, tai norok noni tongthaio bo thangwi ang treatment khai tongo, jeta tabuk choli tongmani. Hwnkhe norok budbar din wngkha hwnkhe, protek saptani budbar din wngkha hwnkhe ani nogono ang treatment khaio, takhurok bukhurok norok phaiwi naijagwi mano. O kokno norokno saklainani bagwi tini tabuk norok bai live o phaijak. Hwnkhe mo tabuk live o choli tongo. Tumungno obo norok nai tongkha hwnkhe, norok obono chajakha hwnkhe, ni mare kiching takhuk bukhuk jotoni thani o, o koktwmano pini ridi. Takhurok bukhurok norok nugwino tongkha TMB News and Entertainment channel ni koktwma o je belai kheno khatung khajani bisingtwi khaiwi baksa baksa kok sao je borok ang bai treatment khaijagwi sak hammani rok borokni tongthokmungni koktwma rokno pinnani chaitogo. Takhurok bukhurok norok bo tumungno muchungkha hwnkhe o video no share khaidi, tai je mansak jora twi norok 8974868093 o number o call khai mano ang bai kwrwngna bagwi, obono twi details sai mansuknani bagwi. Hwnkhe norok o video paisugwi naidi, tai TMB News and Entertainment channel bai kwrwngwi tongdi. Norok tabuk phano kwtal kho hwnkhe takhuk song bukhuk song norok o channel no subscribe khai nadi, subscribe khaikha hwnkhe kwtal kwtal video upload khaikha hwnkhe notification thangmani bisingtwi khaiwi norok kwtal kwtal kok video rokno nuknai, koktwma rokno nuknai, abotwi khaino TMB News and Entertainment channel ni seba mannai. O kokno se sana naio, takhurok bukhurok, hwnkhe tabuk jora twi option wng sito tini ni live stream o phaimani, hwnkhe norok bahai wngjakha, jumung chakha hwnkhe ba norok like ridi o koklam rokno, tai tabuk sak jora je je borok rok bisma samani hamkha, yakung samani hambaikha, norok abotwi tongkha hwnkhe to norok to teibo o kok khwnawi tongthoknani kok like rwnani bagwi koinai, takhurok bukhurok, tai o channel no develop wngnani bagwi chubachu nani bagwi ektano samung norok khaina nango, o channel no subscribe khaidi, subscribe khaimani bisingtwi khai o channel develop wngnai, develop wngkha hwnkhe jotono o jagao je kaham kaham je luku hamkrai samungrok tangjakmani, ta treatment system cholimani, obo jotono nuknai, nukha hwnkhe jotono sak kaham phaidi tonglaino, o kok biti sanani muchungo takhurok bukhurok, haikhe tabuk se jora tei oswk nong sito jotono kaham tongmani wngthung, tei bisa malai phinai, haino hai jora mankhe live o phai phinai takhurok bukhurok, haikhe oboswk nong situng, norokni bagwi saklaimung, muitu narwkdi 8974868093, norok o number o direct contact khai mano, norok sak ham naijaknani bagwi. Specially bisma sajakmani, bisma samani yagulo yakung yak sabaimani, bwsak sakurbaimani, tai diabetic problem, tai sugar problem, sas kosto, obo hwnkhe belai kheno jur korom khaino tabuk treatment choli tongo, norokbo o sujukno nadi. Belai kheno hambai naitongmani bagwi.